Akukaziwa ukuba ngubani ozakuda ngobuphondo phakathi kwabasebenzi abakwicandelo leentsimbi nezobunjineli kunye nabaqeshi. Amalungu enumsa ngenezitalatweni evakalisa izinyanzeliso zawo zochatha lwemivuzo luka-8% phakathi kwezinye. Bakwafuna ikhefu lotata lokufumana umntwana kwanekhefu leentsuku ezintlanu xa kuvele into ekhayeni. We have been experiencing a situation where this COVID-19 made sure that in 2020 workers were not receiving any increase, but the bosses receive money. We are forced in 2021 to take this kind of route because workers are human beings. They carry this economy. They deserve an increase, COVID or no COVID. Abasebenzi bathi abaqeshi kufanele bakhawulelane nabo nanjengoko bengakhange bafumane uchatha lwemivuzo kulo nyaka uphelileyo. There is something that is calling standstill agreement. Since 2020 last year, the employers never give us increase. Even this year again, they're saying 4.4%. That's an insult for us. Abaqeshi bathi bangabuyela kwisithebe sengxoxo kodwa abenzanga zithembiso zibambekayo. Ukanti INumsa ithi banika de ibe ngolwesibini weveki ezayo kuba baphendule kwezi zinyanzeliso. In our view, we are out on a strike. We want them to come back tonight because we're not enjoying to strike. It's a pain to strike. We pay for striking. So the sooner they come back, the better. Olqhankqalazo luqhube eGauteng, KwaZulu-Natal, eMpuma Koloni, eMntla Koloni naseNtshona Koloni. INumsa ithi le migushuzo iza kuqhuba de ziphenduleke izikhalazo zabo.